Record Electric e Inverfin auspician. Hallo, scheene Frind. Goot, daut jie kjennen doabie sennen vondoag to dise fresche Rund hia, toom Terry un Mate äwa Skype vondoag wada. Jo, daut es, jo, wie sent hia vondoag en eene gaunz aundre Welt, wua wie hia läwen doonen. Un soo daut es oba scheen, daut wie dise Jeläajenheit haben, daut wie ons opp dise Wies uk noch kjennen met Menschen träfen un veleicht nich gaunz soo direkt Terry drinkjen, oba wie drinkjen doawäajen trotzdäm Terry opp beid Enjen. Un jieda eena fa sikj apoat, un daut es daut uk scheen. Vondoag hab wie eena, dee daut opp meist krakjt opp daut aundre Enj von de Welt sien, haft dee sien Terry doa jemoakt. Un soo, wie wellen vondoag met veleicht een Framden fa manche, oba doch fa aundre, waut gaunz bestemt aul bekaunt sent, well wie met däm vetalen, däm sien Zeichnis hieren. Daut es Herb Theis. Herb, welkom no daut Program. Kaust du ons eemol een bät väastalen, wäa du best, wua du häakjemst? Ah, dankscheen. Jo, ekj, na jo, lot, daut ieeschte Enj en mien Läwen doa oppjewossen, bie 15. Un dan trock ekj doa emol no Kanada. Waut es doa, Herb? Wiels fa ons es doa hia noch väle Städen. La Plata, ah, jo, daut woat dan en Steinbach, Steinbach, Manitoba. Jo, oba daut es, hia meen ekj, bie ons hia, La Plata Rechtunk, waut du oppjewossen best, jo? Jo, jo, daut es aul soo lang trigj, jo, jo, fa Joaren. Daut es aul lang daut selwje. Jo. Ah, na jo, de jinjre Joaren en Jreenau un Wesset, un dan von doa trock wie dan no La Plata, un doa sie ekj dan bat, na jo, bat 15, ekj jinkj de ieeschte Klaus Zentralschool doa. Un dan trock de Elren dan met mie un miene jinjste Sesta no Kanada. Sent wie dan en Steinbach jewast, en BC hab wie jewont, Winnipeg hab wie jewont. Oba dan hia dan wada to School jegonen noch een poa Joa. Un dan soo langsom proowt jrata to woaren, jo. Lang emma äwent bloos lang fa mie selfst jeläft, oba nu hab ekj dan, sent dan nu aul 27 Joa lang, jo, sent nu aul befriet, han dree Kjinja un wie sent dan nu, han dan een kjlienet Fosterkjint nu uk noch, waut wie nu doonen. Un oba sonst äwent fa miene Oabeit dan nu foa ekj Camion, ekj doo long distance foaren. Sea väl, meist emma en de States dan un soo waut doahäa. Daut es nu uk, ekj, dee, kjikj, fa een Henja kaun seenen, daut ekj en mien Camion huk, ekj sie en Kentucky en de States, soo daut irjentwua bie 2000 Kilometa auf von Tus, soo. Easy, jo. Okay, un soo, wie haben een Paraguaya, waut sikj en Kanada tus jemoakt haft, waut nu bie de States sitt. Jo, ekj denkj daut. Daut heet, jie haben uk een Fosterkjint, aulsoo een aunjenomenet Kjint, daut, ekj jleew, ekj bewunda mie Persoonen, waut sikj dee, soone Desafío, soone Herausforderung oppnämen doonen. Ekj jleew, daut es een wundaboara Wajch, uk Gott siene Leew uk wieda to brinjen. Oba kaun uk eene Herausforderung sennen, jo. Jo. Aulsoo, Herb, du sitst hia, daut haud sikj aul erkjläat, du best befriet, waut Kjinja, un oabeitst aus Trucker. Wie muchten vondoag Herb sien Zeichnis ons mol aunhorchen. Dee haft, jleew ekj, aulahaunt waut Interessauntet to vetalen. Soo een kjlien bät waut hab ekj aul metjekjräajen, oba nu sie ekj selfst jespaund, waut Herb ons vondoag noch aules woat vetalen. Un soo, ekj kjan Herb een gaunz kjlien bät, wiels hee doa uk to deeselwje Jemeent gonen deit, wua wie verhäa uk jinjen. Un uk vondoag dän Dach haben wie jlikj doabie to sennen. Gaunz besonda nu, nu daut aules wada online es, nu derf eena doa uk kjikjen gonen, wua eena well, jo. Soo, daut es mau eemol hastich een bät schwanda, de Schop tus to hoolen, wan et een bät langwielich es, nä? Oba bie ons jeit daut emma krakjt schmock ut. Wie haben onsen Online-Gottesdeenst emma Klock 9 zemorjes un Southland haft äare Klock 10 no onse Klockentiet no, jo. Un soo, wan wie derch sent, dan haft Southland krakjt aunjefongen, dan sie ekj dan een bät lot, oba kaun ekj uk noch mie doaraun bedeeljen. Soo, daut es eene scheene Jeläajenheit, waut wie doa haben. Un scheen, die doabie to haben, Herb. Wie gonen nu eemol fa eene korte Paus. Un sent bald wada trigj hia toom Terrain Mate. Bie RCC, aulsoo bliewt doabie. Wie komen fuaz wada trigj met daut Zeichnis von Herb Theis vondoag. Record Record Electric te ofrece soluciones de vanguardia en el tratamiento de aire comprimido. Compresores a pistón y a tornillo de la marca Atlas Copco duran más y te acompañan por mucho tiempo en el trabajo. Record Electric, soluciones electromecánicas integrales. Te esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Hia sent wie wada trigj tom Teré un Mate bie RCC. Un vondoag eene virtuelle Rund hia met Herb Theis. Hee woat ons sien Zeichnis vondoag vetalen. Un soo, doa sie ekj aul gaunz bejeistat un gaunz oppjetrocken fa sennen, waut Herb ons nu aules vetalen. Jo, daut es emma soo scheen, maun kaun soo väl Zeichnisse lieren. Un ekj jleew, daut sell wie ons väl dolla äwen, dit mettodeelen, waut Jesus en ons Läwen jedonen haft. Weetst, waut mie interessaunt es, es daut es foaken schwierich, Menschen to finjen, waut wellens sent, äa Zeichnis mettodeelen. Uk wan dee werkjlich wundaboare Sachen met Gott jeläft haben. Un ekj jleew, daut es too schod. Wiels et saul ons eene Sach sennen, dee Sachen, waut wie met Gott jeläft haben, dee saul ons bejeistren. Dee saul wie op sennen fa dee mettodeelen. Un Herb es op doafäa. Un daut freit mie. Ekj hia de, waut wia daut, Sindach? Aulsoo, Sindach hieed ekj aul een interessauntet Zeichnis von, ekj jleew, wia mau gaunz kort, oba waut Gott uk aul en Herb sien Läwen dise latste Tiet deed, soo daut brocht mie uk opp dän Jedanken, Mensch, dän kjenn wie ons uk mol tom Teré un Mate enloden, lot dän mol een bät lenja doaräwa räden, waut hee erläft haft. Herb, kjikj, wie fangen mol aun, een kjlien bät doa, diene Kjinjajoaren, Jugendjoaren, waut hast du bie dee Tiet erläft? Du best emma von kjlien aun Christ jewast, ooda hast du noch mol diene Boaschtenjoaren jehaut? Na jo, ekj meen, Christ jewast, jo, jesajcht, jo, daut ekj wia. Oba daut wia emma een bät aundasch. Jo, ekj meen, daut bie sea väl Menschen es, daut eena es oppjebrocht, daut sent noch mau to Kjoakj jegonen, jo, un waut Evangelie, jo, doa mott eena jescheit sennen un aul daut, de Evangelie Wäakj es soo een Ding mea dan, soo, daut spält sikj, de Evangelie Wäakj, dee wia goa sea wichtich. Un oba, jo, see jinjen wia, na jo, soo aus ekj säd, ekj proowd, wie proowden emma aule sea jescheit to sennen, soo goot aus et jinkj. Oba jo, sonst äwent hia, na jo, wie schon von bät ella to woaren, un ekj wudd sajen, jescheit jenuach wia daut ekj, wan ekj uk een poa Dolla vedeenen, dan kunn een poa Bia kjeepen, dan jinkj daut uk met dee wajch. Un dan funk daut Jeschmäakj aun un Bia drinkjen un aul daut, daut de aundre deeden daut aula, dan must ekj daut uk, jo. Daut es jo doch Deel vom Jugend sennen, nä? Jo, jo, krakjt. Aulsoo, wan ekj die danke, wie väl, jo. Ekj kaun mie noch sea goot erinnren, aus ekj en de Jugendjoaren aunkaum. Un daut woat je woarschienlich sea väle von onse Tiet von dee aus daut gonen. Jo. Irjent wanea kjemt de Punkt, dan aus toom groot sennen, bie kjemt je dan uk tweschen een Bia drinkjen un uk schmäakjen, jo. Ekj weet nich, aus daut bie die uk noch de Faul wia. Oba jo, fa lange Joaren hab ekj daut emma jedonen. Un du hast uk, na jo, mau daut gaunze Tiet, daut deed ekj, aus ekj mien befriedet Läwen aunjinkj, un daut wia aula normal. Un ekj weet noch daut, aus ekj doa aum Aunfank befriet wia, daut de Schwiegerella, dee räd dan eemol von daut, dan, en Enjelsch sajcht eena, een Alkoholik es, jo, sent waut emma drinkjen mott. Un mie jinkj daut emma sea oajch wia, ekj kunn daut sea goot kontrollen, jo. Un oba daut schient äwent soo daut jieda Wäakj, wan ekj tus wia, dan ekj must emma weens 24 metbrinjen, wan ekj von äwa de Jrenz trigj kjeem. Un daut wia äwent soo, de Junges wisten aul, jo, wan Herbie tus es, daut dee haft emma Bia un dee deit Fleesch backen un daut jinkj daut jeweenlich emma, jo. Jo, aulsoo, woo wurscht du vondoag dän Dach een Alkoholiker beschriewen? Aulsoo, daut waut du jrods erwäanst, ekj jleew, de weinichste waut een stendjet Drinkjen haben, wan wie sajen, seenen sikj selfst aus Alkoholiker. Jo, dee, waut de normale Mensch nich wudd sajen, daut es een Alkoholiker. De mieeschte, waut doa bennen sent, sajen, no, no, ekj kaun goot opphieren, jo, ekj kaun irjent wanea opphieren, ekj kaun irjent wanea toochloten, jo. Jo. Un soo, woo wudden Menschen daut kjennen fauststalen? Hia sent bestemmt, gaunz bestemmt uk soone, waut ons nu toohorchen, dee sitten en dee Situation. Dee denkjen sikj soo, no, ekj hab mau bloos emma miene een, twee, dree, waut emma Bia dän Dach, ekj kaun goot irjent wanea opphieren. Woo kaun soon Mensch fauststalen, aus daut doch een bät too wiet jegonen es, ooda nich? Well, ekj wudd sajen, wan dee, Wan du tus dan uk een vollen Kaust stonen hast, du kaust dän dan mol stonen loten, mol fa 2 Wäakj, dän gaunz voll loten, kjeene Buddel nich aunstieren fa 2 Wäakj. Wan du daut kaust jrod soo doonen, dan jleew ekj die daut. Oba wan daut es soo onjewoont es daut eena mott, soo aus wie, fa mie wia daut emma, wan ekj foaren deed, eene Wäakj kunn ekj nich drinkjen, jo. Daut wudd ekj miene Oabeit sea hastich loos sennen. Oba jiede Wäakj, un ekj weet uk, dan miene Fru funk aun von to räden, daut säd see daut, Proost, aus daut nich aul een bät oajch woat, daut rein jiede Wäakj nich emma, daut schekjt waut du aul jrod sajchst, daut, mie jinkj daut, daut kaun ekj eene Tiet wajchlajen, wan ekj well. Oba wan ekj een bät noda doa kjeem, dan mott ekj sajen, wort ekj daut aun, daut woat lang nich soo leicht jedonen aus jesajcht. Jo, daut, oba daut, aulsoo maun kaun uk Alkoholiker sennen, uk en däm daut maun bloos een poa Doag de Wäakj, ooda een Dach de Wäakj drinkjen deit, jo? Na jo, du kaust die kjant nich soo aunwanen, jo? Jo, jo, see, see. Ekj meen, kloa, daut woat je schwanda sennen fa eena, waut jieda Dach, daut stal ekj mie soo väa, jo. Oba daut haft woll sennen. Na jo, ekj bruck die een bät vetalen, ons mol een bät mea von diene Joaren dan, waut hast du, jo, aulsoo, du jinjst to Kjoakj to dise Tiet, du nandst die Christ, bedeeligst die uk enne Kjoakj? Ekj, fa de ieeschte Tiet, aus ekj befriet wia, jo. Dan aus, un dan, ekj schreef daut lang aun met mien Schwiavoda, wan hee, daut jinkj dan foaken soo, wan wie mol eenen Sindach nich enne Kjoakj wieren, dan meent dan Mondach ooda Dinjsdach, dan meent hee doavon, oh, ekj sach die nich enne Kjoakj. Un dan meent wort ekj rein kortleftich doamet. Un dan säd ekj dan bloos, wan hee wull to Kjoakj komen, bloos om seenen, aus aul siene Kjinja doa wieren, dan kunn hee woll emma to Kjoakj foaren, ekj wudd dan nich mea doa sennen. Un daut wia dan, wan ekj haud mie een bät jeoajat äwa am, un oba nohäa, aus ekj daut Jelt enjeworden, doaderch haud ekj daut een langet Enj von miene Famielje wajchjenomen, waut eejentlich goanich mien Rajcht wia toom wajchnämen, jo. Jo, jo. Jo. Es daut nich de Faul bie väle Menschen, Herb, daut wie de Entscheidunk träfen doonen, ons von Jemeent wajchtotrakjen, wäajen daut waut aundre von ons erwoaten doonen, ooda soo aus wie aundre Menschen aunkjikjen, ekj hia daut meamol, na, ekj kaun nich Kjoakj, wiels doa, bie Kjoakj to sennen, soo un soo, ooda daut es daut, jo. Un wan dise doa goot aunerkjant es, daut ekj well nich Deel doavon sennen, jo. Ekj well nich uk soon Heichla sennen, jo. Woo steit daut sennen, daut doa väle Menschen soone Uträd brucken doonen? Oba jo, daut hab ekj selfst uk lang emma jedonen. Un wan Menschen mie dan mol froagen, wuarom ekj nich to Kjoakj foa, un ekj wull dän bloos nich jlikj to sajen, daut, well, ekj well bloos nich, dan must ekj eejentlich Uträd sieekjen, jo, un dan jinkj mie uk eemol soo, dee Mensch es bloos emma doa, dee vetalt emma aules wieda, un dit un daut un jant, un daut jleich ekj nich, un soo jinkj daut dan, un dan, oba lota dan lia ekj daut mol, daut wan wie wellen to Kjoakj gonen, daut haft nuscht met de aundre Menschen to doonen, daut haft to doonen met waut en ons Hoat es un waut wie wellen von Jesus lieren, jo, soo. Jo, jo, jo. Jo, okay. Dit, jo, onse Tiet rant hia nich mea soo, oba ekj sie bie mie aul, woa ekj die noch eene Froag stalen ooda nich? To Kjoakj gonen ooda nich to Kjoakj gonen, moakt daut eejentlich, moakt daut äwahaupt een Unjascheet? Ekj meen, un ekj jleew, väle Menschen, dee sent en de Situation, dee denkjen sikj dan soo, na jo, ekj feel mie krakjt, aus ekj nich to Kjoakj jegonen sie, aus wan ekj to Kjoakj jegonen sie, jo. Waut wudd eejentlich nu daut Unjascheet moaken, aus mie daut waut jeholpen haft ooda nich? Weetst du, de Tatsache es, väle Menschen, dee gonen to Kjoakj, opp eene Wies, un dee komen von de Kjoakj un dee sent, läwen krakjt soo wieda un daut jeit aula krakjt soo wieda un daut endat sikj werkjlich nuscht nich. Haft daut dan een Senn, dan äwahaupt to Kjoakj to gonen? Ekj wudd sajen, nä. Un wan, mie wudd daut soo gonen, wan et es nu, wan du west to Kjoakj gonen, wuarom jeist du to Kjoakj? Bloos daut de aundre Menschen die doa daut selwe seenen, ooda west du hieren, waut de Prädja to sajen haft, un deist du horchen? Un wan du daut deist, dan woascht du uk waut von metnämen, wan du doa nohäa wajch jeist, jo? Jo, jo. Wuarom jeist du nich to Kjoakj? Ekj jleew, daut es de Froag, waut wie ons vondoag stalen kjennen. Brinjt daut, ha wie werkjlich eene rajchte Enstalunk doaropp? Go wie met de rajchte Utholen no de Kjoakj? Ooda ha wie doa de faulsche, veleicht ech met eemol faulsche Jrund fa? Un ekj jleew, dise Jrund, dee kjennen sea välfältich sennen. Dise Jrund, dee kjennen Jesalschoftsdruck sennen, dise Jrund, dee kjennen waut gaunz aundret sennen, veleicht onse perseenelje Jewessen to stalen, dise Jrund, dee kjennen sea väle sennen. Oba de Froag es, go wie ut däm rajchten Grunt to Kjoakj? Un soo, ekj mucht von hieren, waut am eejentlich doatoo jebrocht haft, wada trigj no de Kjoakj to gonen un ut waut fa een Grunt hee vondoag dän Dach to Kjoakj jeit. Aulsoo bliewt doabie. Wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent fuaz wada trigj hia toom Terry un Mate. Donde hay energía, están los grupos generadores Resa de Record Electric para su hogar, negocio o industria. Garantía y respaldo técnico las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Welkom trigj hia toom Terry un Mate bie RCC. Scheen die doabie to haben. Vondoag horch wie ons daut Zeichnis von Herb Theis aun. Herb Theis es von La Plata, wont en Steinbach un es nu oba en de States irjentwua. Ekj hab aul vejäten, wua daut wia, wiet auf, emma. Un Herb, du sajchst, du wieescht uk eent von väle, waut Uträden stalen deeden fa wuarom du nich to Kjoakj gonen deetst. Un du wieescht oba irjentwan tweschen enjeworden, daut daut nich daut rajchte wia. Soo, du well wie mol bie hia waut eejentlich de Grunt doafäa es. Oba ea wie hia wieda gonen, hab ekj noch eene goode Norecht fa die. Wan du een Husholtsjerät brucken deist, waut goode Technologie brucken deit, dan haft Beko de Auntwuat fa die. Beko, dee wanden von de baste Technologie en aul äare Husholtsjeräte aun. Un Beko, daut finjst du bie Inverfin. Herb, nu vetal mol, waut haft die dan eventuell doatoo jebrocht, om to denkjen, saj ons ieescht mol, wieescht du verhäa jetauft, ooda wieescht du noch nich jetauft bie disen Punkt? Jo, na jo, daut es dan emma wada. Un dan must ekj taufen loten, ea ekj mie befrieen kunn, jo. Soo. Ah, jo, jo. Daut wie ons taufen loten, wan wie wullen ons befrieen. Nich daut wie daut wullen bewiesen, daut wie wullen bätren Wajch gonen. Jo, jo, jo. Doa froag ekj mie maunchmol, Herb, woo väl Menschen es daut de Woarheit, jo? Daut dee sikj taufen loten haben, wiels dee sikj irjentwanea befrieen wullen, jo? Un ekj hab daut meamol jeseenen, wua de Taufdatum een poa Moonat ver de Kjastdatum es, jo? Un daut es irjentwoo soo sea en ons Mennoniten Denkjen enjegräwt worden, daut es äwen soo, daut jedonen woat, jo. Un ekj hab uk een Persoon, ekj hab Fälle jehaut, wua Persoonen eefach oppjekomen sent un haben mie taufen loten. Un aus ekj dan soo met rutforschen deed, de Grunt fa wuarom, dan woat ekj en, daut dee wellen sikj befrieen, jo. Un daut deit mie wee, daut wie irjentwoo dit, weet nich, ekj jleew, daut es soo faulsch, jo. Soo, no de Bibel han, un sell wie ons niemols nich taufen loten, nich wäajen soone äussarliche Jrund, nich, nä? Oba, Herb, daut wia dien Faul, waut brocht die dan nu trigj? Aulsoo, du wist eejentlich nich väl waut von Gottesdeenst, von Kjoakj un soo, daut weet ekj nich. Waut brocht die toom Omdenkjen? Daut woat lang en miene Fru jewast sennen. Daut, dee deed mau eent, daut wie dan, aus wie wonen en Steuten Buda, en Buda von Steinbach, aus wie trigj noda aun Steinbach trocken, dan, daut wia dan aum Aunfank, dan kjeemen wie hia krakjt no de South End Kjoakj, wua wie nu gonen. Un soo, dan, wua daut gaunz aum Aunfank wia, dan, wie hauden dan uk dise, bie nu, wie sagen, wie twee Kjoakjen Sindach un twee Sindach, wan doa soo väl Menschen wieren, jo. Un dan see funk aun to Kjoakj to gonen un dan doaderch meent wort ekj daut en, daut, well, ieeschtens well de Kjinja, dee kjeemen dan opp met, oh, Sindach, ooda aum Wäakjenenj wia de eensje Dach, wua see kunnen henschlopen. See wullen dan nich no Kjoakj gonen. Na jo, ekj säd dan, dan woa wie äwen Sindach Nomeddach. Sindach Nomeddach es uk Kjoakj, dan kaun jie bie Meddach schlopen, kjeen Problem nich. Dan woa wie Sindach jäajen Owent, woa wie dan no Kjoakj gonen. Un daut wort ekj dan aul lota, un daut es wua Gott mie aul aunfunk to leiden, jo, un daut wort ekj oba ieescht mol lota aun. Oba emmahan, un dan funk wie, doaderch funk wie dan soo langsom aun de Kjoakj to gonen. Un dan meent wort ekj daut aun, daut miene Fru, dee deed miene Oabeit. Aus een Maun von de Famielje, jo, daut es opp ons, om daut Jelt nenbrinjen fa de Famielje, om de Famielje feeden. Un uk von de gottliche Sied, jo, daut es opp ons, om Gott sien Wuat aun de Famielje nenbrinjen. Un daut es meent, woo ekj aunwort, daut ekj hia gaunz hinjen un miene Fru dee proowt verop to stoppen un daut aula to doonen, jo. Dusich. Daut, jleew ekj, kaun gaunz rajcht jieda Maun nu veleicht en disen Moment uk aunräden, jo. Bie woo väl Ehepoaren es daut de Faul? Wua de Fru mott, daut saj ekj uk emma wada. Ekj meen, du vetalst mie hia eene Jeschicht, dee saj wie, ekj jleew, daut saj wie rom ons aulewäajen, jo, passieren. Mana, dee irjentwie sent wie een bät schlaup jeworden. Ekj weet nich, es daut bloos to onse Tiet, ooda es daut sowieso noch emma een Problem jewast von de Mana, oba bie de Kjoakj em Generellen, wan toom Biespel Jebädsowent es, em Normalen bie onse Kjoakj woat daut veleicht een bät aundasch sennen, oba bie de mieeschte es daut soo de Faul, daut de Frues sent eejentlich deejanje, waut mea doabie sent, jo, waut ea bie Bibelstunden doabie sent, ea bie Kjliengruppen doabie sent, ea bie Jebädsgruppen doabie sent. Un waut jleefst du, Herb, waut es de Grunt doafäa? Sent wie Mana bloos äwen een bät schlaup, ooda waut, wuarom es et daut? Oh, oba daut es jo eene goode Froag. Woa mie mol soo secha komen, mie met de Uaren to tuschen, wan ekj rajcht beauntwuaden doo. Ekj weet nich. Von mien Punkt ut, ekj wudd, weet nich, aus ekj daut nu wudd sajen. Dan wudd ekj emma sajen, wan ekj soo sea väl unjawäajes wia, jo, un de Fru emma tus wia met de Kjinja, daut, un daut es veleicht een bät daut, daut de Fru es mea tus, dee oabeit met de Kjinja un daut noch nich emma, daut doa äwen de Liera veleicht een bät aula rutkjemt, jo, un oba daut es uk meist emma aun to woaren, wua de Maunsmensch doa de Auntwuat haft, besonda en dit, daut de gaunze Famielje woat väl dolla doa däm Voda hinjaraun gonen, aus wan de Mutta daut aula leiden deit. Jo, jo. Jo, jo. Jo, aulsoo daut es sea wichtich, daut wie, de Bibel nant daut Priestatum, jo, daut wie dän Priestatum em Hus, daut es werkjlich, woanämen doonen, daut wie doa een Väabilt stalen doonen un aunleiden doonen, nich en däm, daut wie de Sachen befälen doonen em Hus, sonda daut wie daut Väabilt stalen doonen fa een gettlichet Läwen, jo, daut wie een Väabilt stalen doonen fa Gott en ons Läwen, secha. Soo, du sajchst, diene Fru haft die eejentlich mol een bät loosjetrocken, loosjerät un soo von no de Kjoakj jebrocht. Un dan, waut passieed dan? Well, dan wie hauden, waut dee nanen, ekj jleew, wie hauden daut nich jlikj uk aun dee Kjoakj, waut dee nanen Set Free Retreat, jo. Wua dee aul dien Oolet, waut du emma best hast, unja däm Rajch, nä, jie kjleefst, soo väl sajen, daut mott Vedeel brinjen, daut oppriemen. Un daut es wua daut gaunz aunfunk. Miene Fru wia bie Sent Joast un ekj sach daut, woo väl bäta see nohäa deed. Un soo, dan fruach see mie, aus ekj mol Wurkj wudd wellen. Na jo, jankren deed mie daut. Un soo dan, na, ekj sie mol opp de Fäa. Ekj docht mie, ekj wudd mol. Un dit wia dan, ekj jleew, eene Wäakj ver däm, aus ekj haud oppjesent fa daut. Dan een Sowes, daut wia, daut kaun ekj mie rajcht denkjen, daut wia een Donnadach Sowes. Un ekj wudd dan Friedach opp Meddach tus sennen. Un dan Donnadach Sowes, mie säd, wie hia mien Kamion. Dan ekj hia en mien Bad un ekj opp de Kjneeen opp. Dan säd ekj to Gott, ekj säd, mie es emma jelieet worden von die, daut du best irjentwua, oba ekj hab die noch niemols selfst nich jeseenen, wiels ekj hab niemols de Vebinjunk jehaut. Ekj säd, wan du werkjlich best, dan, fa mie wia daut dan soo, wan ekj well mien Läwen hia omendren, dan mien Schmäakjen, daut fa mie, daut wia eene Sind, jo. Ekj säd, dan wudd ekj, dan well ekj han, du saust mie daut wajchnämen. Un na jo, ekj fua dan näakjsten Dach no Hus. Daut Wäakjenenj jinkj krakjt soo verbie, aus daut jeweenlich deed. Asado äten, een Deel drinkjen, un schmäakjt krakjt soo wieda. Un Mondach zemorjes, Dan wia ekj aul bie eene haulwe Stund, bie 45 Minuten aul hinjawäajes. Dan meent felt mie bie, ekj haud noch kjeene Zigaretten jehaut. Un daut wia je woll een bät framd. Na jo, ekj haud hia eene gaunze Stang, noch een vollet Pak. Ekj muak daut Pak op, ekj neem een un ekj stekj dee aun un ekj feeld mie krakjt soo schlajcht schmakjen deed. Jo. Un, na jo, dan muak ekj dee ut, läd dee to Sied, proowd Nomeddach noch eemol. Ekj muak daut selfst hia un soo dan, dän näakjsten Dach proowd ekj noch wada. Daut mie wia daut bloos dietlich. Dan mau eent felt mie bie, waut ekj Gott jefroacht haud, dan fa mie deenen. Dan neem mie daut rein gaunz wajch, daut mie schmakjt de Zigarett schlajcht no daut. Daut wia dan, daut wia en 2012, em August. Dan neem hee mie daut wajch. Un von dan aun wieda, ekj hab een poa Mol met eene Zigarre jehaut ooda soo waut doahäa, oba de Zigarett haud ekj gaunz wajchjelajcht. Wow, wow. Qué testimonio. Daut passieet oba uk nich jieda Dach opp däm Wajch, nich, nä? Daut, ekj jleew, fa väle, dee wudden sikj wenschen, un soo wan et mol soo daut soo eenfach wia. Oba daut es interessaunt, woo Gott wirkjt, jo. Fa eenem deit daut dise Wajch, waut ekj mie saj, daut sent aundre Sachen, jo, wua hee dan nohäa noch haft must, aus Kaumf, jo. Ekj weet daut fa mie perseenlich, wie gonen hia mau meist kort fa eene Paus, deswäajen, un waut ekj die noch nich wieda räden loten, oba een korta Jedanke, waut mie hia uk bie mie selfst aunkjeem, aus ekj mie mol bekjieren deed, doa wieren soo väl Sachen, waut ekj opp eenen Schlach kunn auflajen, jo. Jo, un dan wieren doa oba een poa Sachen, wua ekj rajchtich must fa kjamfen. Un soo, bestemt es daut uk de Faul fa die jewast en veschiedenste Bereichen. Soo, wie gonen nu eemol fa eene korte Paus. Un dan woa wie wieda von Herb hieren, waut dan doa nu noch aules passieet es. Dee haft noch interessaunte Sachen fa ons hia to vetalen. Soo, blieft doabie. Wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent fuaz trigj hia toom Terry un Mate. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. Hia sent wie trigj toom Terry un Mate. Scheen, daut jie vondoag doabie sent un bestemt hast du die uk dän Terry doa oppjestalt. Ekj well krakjt sajen, freschen Terry oppjestalt, oba dee woat veleicht meist aufjesoagen sennen. Wie komen hia langsom doa aun ons Enj vom Programm opp. Soo, wie haben noch een bät Tiet. Un soo, Herb, du hast ons hia aul interessaunte Sachen vetalt. Gaunz besonda interessaunt wia mie, woo du vom Schmäakjen jekomen best. Daut daut eenfach mol von een Dach opp dän aundren mol äkjlich wort. Daut hieet maun nich jieda Dach nich, oba Gott oabeit je un wirkjt je opp de veschiedenste Wäaj, opp gaunz interessaunte Wäaj uk, nä? Soo, daut bejeistat mie to seenen, woo Gott wirkjt. Un Herb, woo hast du dan nu von doa wieda, aulsoo, ekj kjan die een kjlien bät von de latste Tiet, de latste Joaren, 5 Joa een bät kjanen jelieet un dan nu, ekj saj, du hast aum Enj aul ziemlich noch wieda uk jewossen un uk met däm, waut en de Jemeent es, doa mucht wie uk meist waut mea äwa hieren, oba saj ons, vetal ons ieescht mol, waut haft die dan nu soo rajcht uk jeholpen, de näakjste Staup to moaken? Aulsoo, du sitst hia aul, du best bie een Set Free un soone Sachen jewast, bie een Seminar, jo, freigesetzt, nanen wie daut hia. Daut haft die de ieeschte Staup jeholpen, oba wan eena bloos doabie blift, dan halpt die daut uk weinich, jo? Eena mott biem Wausen bliewen. Du best biem Wausen jebläwen, aulsoo waut haft die jeholpen, wieda to wausen? Ekj wudd sajen, jo, ieeschtens, daut halpt mie een Deel, om aul soone kjliene Dinja, waut eena werkjlich jleeft, waut werkjlich wichtich sent, doa emol to Sied to lajen. Un dan bät lota, ekj weet nich, waut jie, nä, nä, wie hauden noch waut jenaut een Empower Retreat. Wua dee, daut lieet die mea met däm Heiljen Jeist un aule daut, dee halpen met daut. Un soo dan jinkj ekj doaderch, daut halpt mie dan aul noch een bät vestonen to kjennen, wua wie hia must gonen un een bät wua, jo, waut ekj sull doonen un Un eent von de Dinja doa wia noch, aus ekj doa dan rutkjeem, dee hauden een bät Papia met, emma met, weet nich, vea, ekj jleew, emma eene Froag un vea Auntwuaden. Un dan must wie bloos een bät doa nämen, waut wie fa ons daut baste wia, jo. Un dan daut jeef ons dan een bät eene Idee aun, woo wie wudden mea motten goot en sennen. Un daut see dan, daut daut foadich haud, daut ekj wudd goot sennen un een bät een Liera sennen. Jo, daut Evangelium lieren aundre. Un aus ekj dee Auntwuat sach, dan kjikjt ekj rein frintlich. Dan docht ekj mie uk soo, oh, bie Menschen, jie weeten uk nich, waut jie hia doonen. Un mie, soo aus daut dan nich mol veleicht, docht ekj mie soo. Doa bie leet ekj daut dan. Un soo, oba ekj lieed wieda, ekj proowd sea väl aun de Bibel to sennen un dit un daut un jant, proowd bie Gott sien Wuat bie to bliewen. Ekj funk aun jieda Sindach met de Kjoakj to gonen. Un dan hauden wie Kjoakj, na jo, emma Bibelstund, jo. Un ekj wudd nich jlikj to Bibelstund gonen, oba met miene Oabeit aus een Kamionfoara, daut es sea schwierich. Un soo, dan räd wie doa met eenem doawäajen een bät, aus daut wudd irjentwoo gonen, daut wie wudden eene kjliene Grupp oppstalen, wua bloos Kamionfoara wudden bie sennen. Un doa hab wie dan Stoot aun jeschauft, doa wia dan eent von miene Frind, dee holp mie met dit. Un dan, aus wie dan een Meeting doawäajen hauden, un dan räd wie doaräwa, un wie bäden doaräwa, un dan soo foadich wieren, dan sajcht dis Prädja, dan sajcht hee, fa mie wia daut soo, ekj docht mie soo, mien Frint, dee wudd daut Gaunze leiden un ekj wudd am bloos methalpen, jo. Un aus wie trigjkjeemen, dan kjikjt hee no mie un dan sajcht hee to mie, sajcht hee: "Herb," sajcht hee, "du woascht dit Gaunze ranen un dien Frint hia woat die halpen." Dan kjikjt hee no mie un säd: "Ekj jleew, du hast die leewa Rosch. Daut jlikjt soo kjeen aundra." Ekj säd: "De aundra, dee haft aul fa Joaren emma, es dee emma met Jesus toop jegonen." Ekj sie noch gaunz nie met dit. Daut es noch mau een poa Joa, jo. Un sajcht hee, hee haud aul ziemlich jebät doaräwa un jehorcht aun waut Gott to am säd un sajcht hee: "Mien Nomen kjemt uk ieescht opp." Soo, daut funk wie dan aun. Un doa jinkj daut uk soo. Dan funk wie aun met de ieeschte Froag, aus wie deeden dan toop bäden, onse ieeschte Froag wia: "Gott, schekj ons bloos een poa Junges, wan wie kjennen dit nich, dit es aula framd fa ons. Un wie kjennen langsom lieren." Un wie fungen aun, ekj jleew, wie hauden en onse Bibelstund aum Aunfank hauden wie jlikj vea Junges. Un nu hab ekj, ekj ran daut gaunz äwa noch emma. Ekj hab nu dree Junges, waut mie halpen met daut. Un wie sent nu jlikj aul 28 doabennen, soo. 28, hallo. Daut es eene scheene Grupp hia dan. Jo. Okay, un waut deed daut? Jo. Ekj well bloos sajen, ekj stal faust, eent von de Dinja, waut sea väl halpen, es de Vebinjunk to haben tweschen de Junges. Jo, wan daut mau eene gaunz kjliene Grupp wia un de Staut aunfunk, daut wie deeden meist fuaz aum Aunfank, dan deed wie ons vebinjen. Nu doo wie emma derch daut WhatsApp, jo, daut es jo äwa de gaunze Welt aul. Un dan hab wie dan eene Grupp oppjestalt un wan dan irjentwäm, dee irjentwäa derch waut Schwoaret derchjeit, dan brinjt hee daut dan opp un dee Junges bäden fa am, sajcht fa dit un daut, waut emma doa väajeit. Un daut, dee kjliene Grupp, daut es, ekj jleew, sea wichtich, wan dee, dan kaust du een perseenlichet Relationship moaken met dee Menschen, waut en dee kjliene Grupp bennen sent. Jo, wan du en eene groote Grupp best, dan well daut nich. Wan, dan well wie nich toom Treesten, wan du nu 100 Stekj sent, jo. Jo, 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 jo. Un es oba uk waut aundret, wan uk aul, ekj meen, deswäajen saj ekj dan uk maunchmol, ekj go leewa en eene kjliene Kjoakj aus en eene groote Kjoakj. Dus du jeist en eene groote Kjoakj, jo. Un maunche sajen, ekj go leewa en eene kjliene Kjoakj, krakjt om dit, daut maun doa met mea Jemeenschoft kaun haben, maun kaun de Menschen aula kjanen un soo wieda, jo. Maun sajcht dan maunchmol, bie eene groote Kjoakj, doa kaust du dee lang nich aula kjanen, nich? Un doa es daut eefach, sikj to vekrupen, soo dan, jo. Oba wan et dit en kjliene Grupp jedeelt woat, es daut dan nich noch effektieva, aus bloos bie eene kjliene Kjoakj toom Gottesdeenst to gonen? Weetst du, woo väl Jemeenschoft jeft daut doa, jo? Woo väl woat doa werkjlich metjedeelt? Woo väl woat werkjlich venaunda jebät? Woo väl kjrie wie werkjlich de Laust jedroagen, eena vom aundren, jo? Aulsoo, du wurscht sajen, daut dise kjliene Grupp, dee haft, daut es eent von de Hauptsachen, waut die jeholpen haft, en dien Gloowen to wausen. Oh jo, ekj wudd sajen, fa gaunz secha, wan daut, de groote Kjoakj es sea fein to haben, de Aunlach, dee mettonämen, sea fein, oba dan es daut äwent soo, wan du bloos de Kjoakj jeist, dan hieescht du daut bloos, jo. Un wan du dise kjliene Grupp hast, besonda wan doa dan schwoare Tieden sent, dan deist du äwent, jo, du vetalst met däm Näakjsten, weetst, du deelst met, waut du fa Schwierichkjeiten hast, un dee deit met die, dan kjenn jie met een no däm aundren met. Un ekj weet, fa ons Maunsmenschen daut sea foaken soo daut, ah, du best bloos eene Schietkrieja, ooda dit un daut, jo, un soo jeit daut foaken, jo, ooda wan du een Maun best, dan woascht du nich äwa dise kjliene Dinja to aundre Mana doavon räden. Daut es soo wiet von de Woarheit wajch, daut es emstaund. Un besonda hia, wie haben dise Truckfoarasch hia, un soo dicht toop aus wie met dit aul jekomen sent. Ekj meen, een Biespel, dit latste Wäakj, nä, eent von de Junges haud eene Mina, meen ekj, ziemlich äwa de Jrenz jestoppt. Un dan räd ekj am doabie von, nu haud ekj am ziemlich beleidicht, doa, jo, wan, waut hee jedonen haud, daut wia gaunz accidentally jewast. Hee haud nich met Fliet jedonen un ekj wist daut nich. Oba soo sea schwind kjenn wie äwa de Lien stappen, onen daut wie et weeten, jo. Un doa uk, ekj meen, ekj funk am opp un ekj, jo, ekj fruach am fa mie vejäwen. Un daut wia kjeen Problem. Dan es daut berät. Oba wan see, dee Jesellschoft, daut es dan, daut es vebungen, jo, waut nich pausst, wan du em Gottesdeenst best. Jo, jo, totalmente. Daut es eene jeistliche Famielje, wua wie brucken dan en ons Läwen, jo. Jo. Okay, interessant, jo. Daut, un gaunz besonda bie soone Tiet aus nu, jo. Ekj jleew, wie brucken de Jemeenschoft, wie brucken Menschen rom ons, waut wie perseenlich kjanen, wua wie onse Lausten met deelen kjennen, wua wie aundre kjennen toom Säajen sennen, wua wie kjennen aundre Menschen halpen, jo. Gaunz, daut, aulsoo wan Tieden ieescht mol schwoa woaren, doa woa wie soo rechtich aun, woo wichtich daut es. Un ekj sie äwent äwazeicht, daut Gott erlaubt dise Tiet, waut wie vondoag erläwen doonen, erlaubt hee, jleew ekj, om krakjt dit en ons Läwen to erreichen, daut onse Uagen oppgonen doonen doaropp, woo wichtich daut es, daut wie Kjoakj tus haben. Daut wie de Kjoakj met no Hus brinjen doonen, daut wie ons nich mea bloos opp de Gottesdeensten veloten doonen, daut wie ons nich bloos opp daut veloten doonen, waut de Prädja to sajen haft, sonda daut wie selfst fa ons Gott en ons Läwen, en ons Heim sieekjen doonen, daut wie to de Priesta en ons Heim woaren, daut wie to de Pastoren en ons Heim woaren. Daut es waut et es. Wan wie rechtich de Leidaschoft äwanämen doonen aus Mana uk em Hus, daut bediet, daut wie de Pastoren vom Hus woaren. Un Pastoren vom Hus sennen, daut es daut Biespel stalen, jo. Un soo, leewa Tohiera, Herb, dee haft noch een poa gaunz wichtje Rotschläaj fa die. Aulsoo, bliew doabie, wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent fuaz wada trigj hia toom Terrain Mate. Mueblería Paraíso, para construir y amueblar la casa de punta a punta. Muebles rústicos y finos para la cocina, el comedor, para la oficina y la habitación, para la sala y para el campo. Cepos, balancines, maderas para corral, construcción de casas prefabricadas de madera e isopanel, como también puertas, ventanas y cielo raso. Mueblería Paraíso. Fabrica y vende en Loma Plata, sobre Avenida Central. Wie sent wada trigj toom Terrain Mate bie RCC. Scheen, daut du doabie jewast best met ons. Un leida es onse Tiet hia aul wada meist krakjt om. Daut es soo, Tiet kaun emma bosich verbie gonen. Gaunz besonda uk wan et om Zeichnissen jeit, Menschen kjanen to lieren. Daut es interessaunt, wan wie onse Zeichnissen metdeelen doonen, wan wie daut metdeelen, waut wie met Gott erläft haben, waut daut en ons ieejnet Läwen aundeit un woo wie aundre Menschen doamet säajnen kjennen un halpen kjennen. Ekj jleew, daut es hia krakjt eent von dise Zwakjen von Kjliengruppen, jo. Un Herb vetald ons hia aul een bät, woo see uk, aulsoo, woo see met Kjliengruppen oabeiden doonen un nu äwent uk väl halt äwa WhatsApp un äwa Internet, wiels hee väl unjawäajes es un aul dise Mana, waut hee en siene Grupp haft, väl unjawäajes sent, aul siene Kamionfoarasch sent. Un soo, daut finj ekj sea interessaunt un, oba ekj jleew, daut es sea wichtich. Jo, Herb, kaust du ons veleicht noch een bät, un du haudst een interessauntet Zeichnis, waut du ons Sindach aul vetalen deetst. Vetal ons noch mol, waut en soone kjliene Grupp dan eejentlich uk noch passieren kaun. Jo, ekj meen, doa sent aule Sorten, bät aus dit wia, es meist emma, wan eent von de Junges mol derch eene schwoare Tiet jeit, dan deel wie daut Bilt met. Jo, un dan bäd wie fa eenaunda, dit un daut un jant. Wie hauden, ekj kaun junt een kortet Biespel jäwen, wie hauden een Stoot trigj eemol eenen, daut es een ziemlich elra, dee wort krank un dee wort de Foarasschien wajchjenomen, dee veloa sien Truck un rein aules. Un dan to gooda Latst veloa hee noch sien Hus soogoa. Un wan hee haud Hoatproblem, jo, dan, oba siene Fru haud uk Foarasschien, soo dee fungen dan wada aun toop to foaren, hee fua bloos emma met un holp. Un, oba dee wia uk soo gaunz aum Enj, un dise kjliene Grupp Junges, wie wieren dan, weet nich, ekj wudd sajen, veleicht 15. Un wie deeden dan, daut wia dan krakjt nodäm aus mien Voda storf. Mien Voda haud dan eene kjliene Van, jo. Un dee Ent fäld dan foadich. Soo dan, aus ons Junges toop, waut wie deeden, wie koften de Van, fixten dän bät opp un dan jeewen wie Ent, jo. Daut see weens waut toom Foaren hauden. Un dan staut, un soone kjliene Grupp kaun eefach, jo, met aundre Dinja sea väl uthalpen. Un nu haud ekj een bät Erfoarunk hia. Daut waut ekj hia Sindach met aun de Kjoakj metdeelen deed, wia, mien Truck jinkj twei. Un ekj wist nich, waut met däm faulsch wia. Un de ieeschte Wäakj dan, ekj feeld mie uk nich soo goot, soo ekj bleef tus fa eene Wäakj. Un dan, oba dee kjrieech dän Truck nich foadich, un dan haud ekj mie eenen aundren jepacht. Un dan fua ekj dän fa twee Wäakj, un dan sull mien Truck dan wada reed sennen. Un krakjt äwa däm wia miene Fru äa Cousine, dee wia, däm sien Voda wia en Paraguay. Soo aus hee trigjkjeem, dan must hee dan äwen twee Wäakj ooda 14 Doag auleen bliewen, jo. Un dee wond krakjt bie miene Fru äa Cousine. Soo, dan, see bleewen dan de ieeschte Wäakj bie siene Sesta un dan bie de aundre, see kunnen woll nich bie ons eene Wäakj bliewen. Un nu lota wort ekj daut en, daut wie Gott daut aula jeleit haud, wan daut wia eefach, aus ekj sull dan krakjt dan rutfoaren, oba dan wia ekj, ekj fua aul loos, dan jinkj mien Truck wada twei. Dan must ekj wada trigjkomen. Un doaderch, dan aus ekj tus wia, dan, aus dee dan soo ons kjeem, wia hee dan bie tus, un vondoag un soo waut. Un nu es hee funk hee to forschen äwa aule Sorten Dinja von de Bibel. Dan hee wia eemol ea bie sien Mauns Retreat jewast. Un dan uk een Stootje, dan wia hee gaunz aun Fia fa Gott, oba daut hilt mau een poa, weet nich, eene Wäakj ooda waut, dan wia hee gaunz aufjekjelt, jo. Un nu, dit Gaunze, hee haud, wia hee un dan wia noch een aundra, dee, daut wort ekj nich lota aula en, dee kjikjt, dee pausst opp, woo ekj dit Gaunze deed, mau. Un hia es mien Truck jeschekjt, daut wia 21.000 Dolla, waut mien Bill wia, soo daut wia schentlich hia. Un daut, dit Gaunze, daut ekj nich bloos oppjäwen. Ekj säd, no, daut, ekj trust Gott en daut Gaunze un soo langsom dan deed wie ons wada wieda. Oba nu daut ekj dit Gaunze, dit es waut dan doa bie ons fa eene Wäakj bleef, dee haud waut wie nanen eene Religion, jo. Krakjt soo aus ekj mol ea haud. Dee jinkj no de Kjoakj doa, oba derch dit Gaunze, dan stekjt am sien Fia wada aun, jo. Un nu, un daut es soo toom Staunen, nu soo aun Fia aus dee wada es fa Gott. Un bloos, dee lieet siene Kjinja nu von Gott, dee bät tus met siene Fru toop, wie dee jieda Dach ha wie waut wie nanen Devotional, ekj weet nich, woo eena daut opp Dietsch sajcht, oba daut es emma han studieren, daut hia aun de Bibel un waut un dan wie räden doaräwa un wie bäden toop. Un daut es bloos sea, sea fein daut to seenen, waut Gott mie en dit brucken deed, fa miene schwoare Tiet, en disem halpen, jo. Jo. Wow. Wow, un daut wiest ons bloos noch wada, woo wichtich daut es, daut wie de schwoare Tiet aus Jeläajenheit seenen doonen, jo. Nich aus waut Schlemmet, nich aus waut Schlajchtet. Ekj meen, wie seenen daut derch de gaunze Bibel, Gott brukt schwoare Situationen, om sikj to veharlichen, jo. Un doa emma wada aun denkjen, jiede schwoare Situation, waut en ons Läwen nenkjemt, dee es doa, to doonen, om Gott to veharlichen, jo. Wow, daut es een scheenet Zeichnis, Herb. Sowieso, dien gaunzet Läwenszeichnis, ekj jleew, wie haben von die väl, väl doaderch jelieet. Waut mie gaunz besonda hia oppfelt, du erwähnst doa emma gaunz kort, daut du eefach haudst must de kjliene Dinja aun Sied lajen. Ekj jleew, dit jleew ekj es sea foaken de Unjascheet tweschen eene relijeese Persoon un eene Persoon, waut eene Beziehung met Jesus haft, jo. Es de relijeese Persoon, dee dee jeit no Kjoakj, dee läst veleicht de Bibel un aules, oba doa sent dise kjliene Dinja, waut wie nich gaunz wellent sent, ons gaunz, eefach gaunz en Jesus siene Oarms to schmieten un sajen: "Nä, Jesus, ekj well die met aulem jehuarsom sennen", jo. Un soo daut, ekj jleew, daut es een Punkt, wua väle proowen soo met opp de Linie to gonen un sajen: "Na, daut kaun ekj oba noch, daut es noch nich Sind," ooda soo, jo. Ekj jleew, wan daut bloos en Froag jestalt es, daut daut kaun Sind sennen, ekj jleew, dan saul maun daut aun Sied lajen, nich soo? Dan saul maun daut to Sied saten. Un soo, du erwähnst, daut daut eene Sach wia, waut die jeholpen haud to wausen. Ekj jleew, daut es eene Sach, waut jieda eena von ons werkjlich met no Hus nämen, Gott sien Wuat to läsen, bie Gottesdeenst doabie to sennen, doa stendich, bestendich doabie to sennen un uk auntohorchen, waut sajcht de Prädja werkjlich. Jo, un nich too lang noch äwalajen, na, waut dee daut werkjlich läwen ooda nich, sonda en ons selfst nenkjikjen, läw ekj dit? Es dit Wuat fa mie vondoag en de Bibelstund? Dit, jleew ekj, es eene Sach, waut wie ons werkjlich motten no Hus brinjen. Miene leewe Jeschwista em Harn, Kjliengruppen, Deel sennen von de Jemeent. Nich bloos to Gottesdeenst to gonen, nu es daut sowieso verbie. Un soo, kjemma die om Jemeenschoft met aundre Christen, om daut du Menschen en dien Läwen hast un daut du Menschen en dien Läwen hast, waut fa die bäden kjennen, waut met die bäden kjennen, un wua du fa bäden kaust. Wiels aundre Menschen brucken die krakjt soo aus du aundre Menschen brukst. Un soo, Herb, dit wia een wundaboaret Zeichnis. Hast du noch irjent waut, waut du onse Tohorcha, Tookjikja noch must metdeelen vondoag? Oh, na jo, ekj wudd bloos sajen, jo, wie sellen nich bloos soone Menschen sennen, waut bloos seenen doonen. Wie sellen uk doonen, jo. Wie sellen nich bloos tookjikjen, wie sellen uk doonen. Soo, ekj wudd sajen, jo, daut es nu met de kjliene Grupp, ekj jleew, daut es sea wichtich. Un besonda nu en dise Tieden, daut wie kjennen eena fa dän aundren bäden, eena fa dän aundren Unjastettunk sennen. Super, danke scheen. Un Herb, ekj mucht dise Jeläajenheit woanämen, noch met die to bäden. Om daut du uk kaust dise enje Beziehung met Jesus Christus läwen. Un wan du noch nich Deel von eene Kjliengrupp best, irjentwua von eene Jinjaschaftgrupp, daut du vondoag de Entscheidunk träfen deist. Un wan du to eene Kjoakj jeist, wua noch nich Kjliengruppen jäwen deit, dan roop vondoag noch dienen Pastor aun un saj am, wie brucken Kjliengruppen. Un veleicht, wan daut jenuach Menschen doonen, dee daut beteejen kjennen, veleicht, ekj moak daut dan open, wan nich, dan kjemma die doarom. Daut brukt nich waut Offiziellet sennen. Daut kaun eefach eene Grupp, kjliene Grupp sennen, waut sikj toopträfen doonen, om Jesus to sieekjen, om daut Wuat to studieren un om Gott sien Wuat bäta kjanen to lieren, om Gott bäta kjanen to lieren, jo, un wua wie eefach een Rum haben, wua wie kjennen venenaunda bäden un unjastetten. Un nu bie dise Tiet von Quarantäne, deit daut online. WhatsApp, wie haben meist aula WhatsApp, Facebook, Instagram, Skype un waut nich noch aules. Jo, un soo nutzt dise Jeläajenheit ut un traft junt dan online. Bäd noch met mie toop dit Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die. Wie danken die fa daut Läwen von Herb vondoag. Ekj dank die, Herr, fa waut du am jerat hast, fa waut du am Läwen jejäft hast, fa waut du am oppjewakjt hast. Un ekj bäd dit, Herr, fa jieda eenen von onse Tookjikja un Tohorcha en disem Moment. Dee Persoon, mien Frint, waut doa opp daut aundre Enj es, ekj bäd, Herr, daut du am sien Läwen aunschieren deist. Un Gott, daut hee sikj eefach gaunz kaun en diene Oarms schmieten, Herr, daut hee em Jehuarsaum kaun die nofoljen met sien gaunzet Sennen, met sien gaunzet Hoat, met siene gaunze Krauft. Un daut du derch sien Läwen veharlicht woascht, ooda äa Läwen veharlicht woascht. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Amen. Super, danke scheen, Herb, fa dise Jeläajenheit, fa dien Zeichnis ons metdeelen. Ekj jleew, daut woat ons, jleew ekj, aula Moot jemoakt haben, oppjebut haben. Un wie wenschen die uk Gottes Säajen doa wieda, un väl Moot un väl Krauft wieda en diene Oabeit un uk en dienen Deenst fa dän Harn. Un die, leewa Frint, danke scheen, daut du doabie jewast best, hia bie dise Rund om Tee un Mate. Un wie freien ons uk emma fa diene Kommentare, wan du irjent Hinweise hast ooda ons mol muchst aunschriewen un veleicht uk een Zeichnis jäwen, daut darfst du uk sea jieren. Sieekj ons eefach opp bie Facebook, unja RCC, doa finjst du ons. Un soo Gott well, seenen wie ons hia wada näakjste Wäakj Dinjsdach, haulf 7 opp dän Owent bie RCC toom Tee un Mate. Record Electric e Inverfin auspiciaron.